Tamam Rohingya koumor muúntu hoekkán zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí sobse foila fura Rohingya koumore hotá yián zana dibolla sair, ki buli hoilé, fura Rohingya koumor lidar, añárar amir sáb, janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala, ibáye Rohingya koumore zulumottú najat dibolla ar Arkanor zominor mazé azadi, adol, amon kaim goríbolla buliyóre nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindogiré wokfo goríyore ar kurbani diyore 2016 lóti nize baze Arkanor zominor mazé tákiyore becá-becí mehénnot ar kurbani diye 2016 lóti lagatar 8-9 bosór foijjonto. Ó mor Rohingya koum ól, amir sábor kurbani ín fura duniyaye zane ar dekké. Ar hár uggúa Rohingya koumor dilor bútore zana asé. Etolla buliyóre onora hono hálotor mazé onorar lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibár kurbani, ibár mehénnotore onora hono hálotor mazé foórai no faribá. Etolla na aziya fura Rohingya koum, fura Rohingya koumottú zaga zaga nizor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah buliyóre beggúnottú dil háñder ar dil zoler. Cúdu onora Rohingya koum no, dec bidece asé de imani báiyain ókkol, zetará Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibálla buliyóre awaz tuler ar dua gorer, tarár becá-becí cúkuriya. Ar Allah subhanahu wa taala taráre becá-becí jazaye kháir douk. Añí fura Rohingya koumore arekkán hotá zana dibolla sair, yián ki buli hoilé, Allah subhanahu wa taala hókkor sáñte Allah sáñt táke. Zendilla Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé hoiyé, "إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون." Etolla ze zendilla elzam dibo douk na hók, incáallah honó kisimor nuksan añárar amir sábore foóñsai no faribó. Añí alol elan hoi fariyum fura Rohingya koumor muúntu, añár amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáye Rohingya koumore honó kisimor besakina no gore. Ar endilla Rohingya koumore honó kisimor zulum no gore, ar honíkkar sáñte nahók muamala no gore. Onora yián beggúne zano de hotá, yián hí dolil? Añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibá hókkor uore de yiánor. Yar baade añí fura Rohingya koumore arekkán hotá zana dibolla buliyóre sair, yián ki buli hoilé, fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala ibáye ekkán ano báiyain becá-becí mehénnot ar kurbani diyóre e mozlum Rohingya koumore, Rohingya koumor azadilla buliyóre hár ekkán nizam, hár ekkán tortib, hár ekkán usul añáráre banaiyóre diye, yián onoráre fura Rohingya koumore zana didde. Nizam iín ek dinolla no. Rohingya koume zeto din azadi no fa, eto din foijjonto amir sáfor bana diya nizam baki tákibo, incáallah jari tákibo. Honókiye añáráre nuksan foóñsai no faribó. Zendilla amir sáfe añáráre nizam badi diye Rohingya koumor azadilla buliyóre, endilla bútore baáre tonzimor nizam ókkolor mazé honókiye pawar estemal goríyore, hás gorí koumor foicár amanotor mazé híyanot no óibolla, híyanot gorí no faribólla buliyóre moidanor bútore mojlise cúra banaiyóre diye, alhamdulillah. Onorá yiáno zani raikkó, mojlise cúrar ham ki? Mojlise cúra hoó de ibáye bútore de baáre hár ekkán nezam Mojlise Cúrar torfótti mocuwarar sáñte nafez gorá zar, incáallah. Onorá yiáno zani raikkó, alhamdulillah, añárar amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibá no tákar baawujud yó añára hár ekkán sáitor tobka tobka zimmadariré mozbut goríyoré, añárar zibá niki Mog bagi terrorist e asé, añárar ducmon, ibáre mariyoré, komzur goríyoré, Allah subhanahu wa taala onoráre dehábaiyé, onorá beggúne deikkó de noné. Etollá alhamdulillah, añára amir sáfor bana diya nezam loiyóre, ar Mojlise Cúra loiyóre, añára Arkanor zominor mazé añára mozbut así, añára daim así, añára kaim así.